Di sebuah hutan, burung hantu bijaksana tinggal di atas pohon tinggi. Suatu malam, rubah licik mencoba membujuknya untuk turun dengan janji makanan dan kenyamanan. Burung hantu menolak, merasa aman di atas pohon. Meskipun rubah terus membujuk, burung hantu tetap waspada dan tidak terpengaruh. Akhirnya, rubah pergi dengan kecewa, sementara burung hantu tetap di tempatnya. Hal ini mengajarkan bahwa kebijaksanaan dan waspada adalah pelindung terbaik.